আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ ওবারাকাতু। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য দেওয়ার জন্য। Bangladecór Kutufalong kemfot aiyóre foóñse goi uggúa baze Bormar hókumotor koum ókkol, tar fúañti asé hodún ASEAN or koum ókkol, Rohingya koum loiyóre kissú sual wagera goríbolla buliyóre. Ére Rohingya ókkole ókkol loi hotá hoibálla buliyóre, tará ebela ehón rastattú gólor goi, zere Rohingya ókkol binna 9 baze lóti, ehón Bangladecór thaim 1 baze zargoi, nizor wotonor modde firi zaibo buli mone gorí aca gorí aijjó de Rohingya ókkol. Ar Mistar Mintu hoóde báiye tar loi hotá hoito gólor. This is the way go forward. Mistar Mintu ye agottú tar loi Ingrazi zubanor modde ki hoito sar de añára fúni. Have to be patient, but above all, you are the one. Añára uggúa tuáñr loi uggúa agreement goijjum, ze agreement tuáñra zodi razi óile añára gorim, tuáñra razi no óile añára agreement ibá no gorim. Will consider for yourself. So you have to decide. And in the meantime, we'll continue to engage with you. အဲ့တော့ အဲ့လို စိစစ်တဲ့အခါမှာ တချို့က ခင်ဗျားတို့ ဓာတ်ပုံတွေက Añára tuáñrare zete agottú ei zaga yián tuáñra Bangladecóttu loi zaiyum, loi zai de ekkán zaga mor rakíba, 2 din táka foribo, 2 din tákiba, tuáñrattu kemot táka foribo, kemot táki baade tuáñrattu jinis ar kati an loi foribo, jinis ar kati an loi baade foroborti tuáñrare, tuáñrar foroborti tuáñrar ziyán foin tuáñra zaiba, e bicóye tuáñra itarare añára kissú nengan sá odin dim agottú, foroborti tuáñra zar táki foribo, tare diyum, ehón añára dina faijjum, ehón tattú refugee kemot táka foribo, tar modde 154 zaga asé, 154 zagar bútore 42 zagar modde táki fariba. Hotá yar age hotá ziyán hoiye, ebar to hotá yián hoódde. 70 ရာခိုင်နှုန်းလောက် ကျွန်တော်တို့ စိစစ်ပြီးပြီ။ ဒီဘက်ကို ကျွန်တော်တို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်ကို ပေးနေတယ်။ Itattú Borma hókumote itara zara aiccé, tara to honó ekkán hotá notun gorí bodole de nai, hotá yar age ziyán hoiye, ehón yián hoódde. အဲ့တော့ မပြောင်းတာ လက်ဗွေ။ အဲ့တော့ ဆရာတို့က လက်ဗွေပေးရမယ်။ Rohingya ókkol inor modde agree nai, Rohingya ókkol honó hotár sualor zuab dedde nai. ဒါပေမဲ့ မိသားစုဝင်အားလုံးက လက်ဗွေပါအောင်။ ဒါမှသာလျှင် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ကွန်ပျူတာ စစ်လို့ရမှာ။ အခုက ဘယ်လိုဖြစ် Borma hókumot loi ASEAN or koum ókkol taragún tara hotá hoiyóre zargoi, lekin Rohingya koumor honó ekkán hotá sualor zuab dedde nai, taragún tara hoi zargoi, ebar lóti sairbar foijjonto aigiyé goi, lekin Rohingya koumor woton wafes goródde nai. Rohingya koumottú kissú hotá hoi de aile Rohingya koume ki hard feel goródde, tarattú kissú sual gorí saiyum añára ebar. Yá Bormattú ze team mane ki aiccé, ibá añáráre kessú loi zaibálla aiccé de no, ibá ítara aibá de ze hotágin niki hoiyé, e hotágin fúniyóre añáráttu aró dilor mazé bicí ocánti zahér ói giyói. Añára loi zaibá de yián tará dilor manúic hoiyé añáráttun. Añáráttun bicí duróttun foicá hóssa gorí Bormar raza ókkol aiccé, Bormar hókumot ókkol aiccé, dilor mazé tará hotá fúni bade cánti fai militari, añára bicí duróttu aiccí, tará hotá fúni bade añára dilor mazé bicí ocánti bari giyói. Añára loi zaibá de dilor mazé, añáráttun dilor Walaikum assalam. Ji, walaikum assalam. Sasa, Bormar zibá 15 zonia team aijja ere kemot aiccé, to hítara onorare ki hoiyé de? Hítara de age bafor dina hotá zun héçe decót mazé yar age dóri guzarar óiye, yar age duibar aiccé, híya zin hoiyé, ehóno hín. Accá, ki hoiyé de? Hín hoódde tuáñralla asé sekkán baindí lakere sekkán. Tun gong gele tumuru bedaiba, re gong gele napura bedaiba, héçe eraitta ba, yáto ba duraitta ba, tarfore asé Lafu gong sekkán mazé 1 mac táiba ba 2 mac táiba, hín ba tuáñrar gór ganda asé, añára tuáñrar hín ma tuáñrar hór gorí diyum, tarfore tuáñra héçe zai faribá. Accá, to onora ki hoiyó? Añára hoiyí de, añára de asé, gór hín tui agor furan gá no gais, añára furan hotá fúintam no sair, ehón noiya ki hoibi de, ehón noiya añára hoiyí de ki fúnibi naki tui háli hoót táibi? Hén hoibá, te zettót mazé añára no fúni de tui guzarar óiye, añára de bekkún hémmi ki óiye, talle uzu sual no gorí. Accá, ji accá. To onora zete onora ki demand goijjó de tarare? Añára tarare de asé tinnán demand goijjí. Ki demand goijjó? Ek nomboror hotá óilde, tuáñra de asé añárar loi hámic kuntá delete gorát táa foribó. Añárar loi boitók gorá foribó. Dui nomboror mazé añárar de asé citizenship, zendilla añárattu age accíl, ehón héndilla tottú di fara foribó. Di no faile ham no óibo. To tesara nombor añárar de asé Nuncori nai, añárattu Nuncori zendilla security nai, zendilla gorí diya fore, zendilla gorí na, dec ók, bidec ók, zendilla tu gorá fore, zendilla gorá fore. Accá, onora hozon hotá hoiyé tarár loi? Añára 35 zon goillám. 35 hozon hotá hoi faijjó? Sát zon maiyafuain, añára zon morotfuain. Hozon hotá hoiyó? Ere hozon buli hísab nai ze ene, gohe dundu goni no hotá, no giya gorí, ezzon ekkán ekkán dubaide. Ji, cúkuriya.